phang adong keklangpo alamsi kadokave ta amen arjuprelo lapen chethanprelo lapen kerum ahut kachingdak sumupo alam pen ajoksi penang atum ke pabatlo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan kepachini abang ke ahok lo tema dak Langmang Ronghang arong, Vin Ronghang, Ronghang hem lake tove kephovek alam lo. Si phang adong lone mate komane atum lone mate chekama tong cheparjan lone thangta chininedetlo. Setame kepho alam kepho tangdetlo apotsi nanglitum aphan kepachini thu labangso channel pen atum aphan pachini abang ke kadokave ta lang-on. Lasi kali sita, kalang sita tove abang ke alam ke ahok lo. Phang adong sita ba chekama le cheparjan nangtha sitame kepho abang alam ke nanglitum ladak neli karjupon do, nanglitum arjupon do. Lasi kali kalang sitame non alom me phang adongpo alam lo apotsi kechere nangji ke akenangsot lo. Lasi kali kalang sitame chere tame lapen kepho kephovek alam lo. Sitame kephovek abang aphu aphan nanglitum neli karjudam alam nanglitum lang-on. Lahelo. Alam angton alam nangthan tha to. Kepho kehong kebar abang neli thek un-edetlo sita phas ako chainong pini si ketin pubon ke barlo. Anke laso pen la mehai abang hapudunlo anke langlo ave. Anke laso pen hem chevanglo anke thik la hem nangchelu chok laso hem nangkir ke ako laso anghap along arki padokok ya lo. Oh, oh. Anke laso arki padokok pen ma ako laso mehai abang ke thik la kachebardun thulo. Laso kachebardun thu ma la mehai chethan teng pute menmen chethok tumlok ya lo. Ama chethok tumlok ma tangke banghini dokok pupu arvi ar-e dokoklo. Ama hala pu chesong ko hala aphi pen abang ta ako ari odunlo. Anke lapu pine dovai asonsi lapu pangnim hak system pu ya lo. Phas ke an chit koson lo che bohong chedan. Latum chedan lang mane. Oh. Tip ne ke hatum hanta bar phun lang pu ya lo. Anke aphi laso dovai pangnim hak pen ke krep duplo ne. Phanta nanghangpiklo pu sani tarjunong le karjunong la. Itip la hup pu mane la kangthu, batahini thu pu laso kangthu ahut. Aya aya pu la batahini kehang ahut abangsi ne hala. Mekjang men arjudunlong si menmen ta thurdun serak rak si nopak pak lai pum dunsi laso keklan dun ne ta kephere lang la are parai ta la cheklan et si mane kedunlo hala ne kebardun han ke ekdom hala thekup along si ekdom titanlo. Anke ne ta kapherelo seta ling noi pu nopak pak to se si chedunlo. So hote la chethe anvelo yong. Thote hala dovai a gas apotsi ekdom alangli abang ke thangta theklo, ingki ta thak theklo, ari ta thang theklo la chethe sinsin anvelo. Dovai angnim kelong ke di. Dovai angnim abang ke hala alang abang kenang chethan veklo mane dovai nangpangnim hak masi. Nangpabhil det mane la dovai angnim det pen krep phitlo. Alangli ma he chethanlo lake. Amethang si chethan non mi, laso dovai a gas judet pen. Lahelo. Lapu-an lo ha hem hu lahelo ho. Non ya jom po hala Vin Ronghang hem lo, tove hadak phang adong pu. Phang adong kevang pu ahem lo. Si non nanglang non, ne non arjudam pamepo. Lasi nangtum nanglang non, neli arjudam pamepo. Hem hala lo, lasi nanglitum nanglang non, ne arjudam pamepo. Tove ladak bangso hem along phang adong vang pu si nonke chethangpetlo. Si phang adong vang pu chethangpetlo. Phang adong binong ma, mate ladak alangli tong kopine kepahancha ma, mate ahok binong ma pu nangkarjuji si kevanglo apotsi la nangli angton alam than thai. Ahok lo, neli melo lapu ke. Sitame tove sansan ke neli ke, neli bang ave thek ante. To da ba da vansi neli ke birta kachelong. Ri damju. Ke mehai aphan arjulo, son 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 pulo heja. Ke ne dhani aphan arju thula, pini kacheparjan tap tahai, amuk tahai put. Than ta do he. Lasi ako ning riri si ako mehai aphan pen ta arjubo neli ta. Alam ke ahok lo ke bodi? Alam ke ahok lo. Dak nangli bang ladak nangli hem binong kalima mate? Dak ke neli mu ahem ho. Oh. Neli mu ahem. Ta alangli bang ke abang avedet? Neli bang ave. Oh. Neli mu bang tove kedo he. Oi, oi. Neli mu ala, neli mu dawa bang si la, neli me aphan ke hem ke nangkachirung lo. Oh, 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 to, to. Mane kliphit lo? Kliphit lo. Oh. To te alangphan le arju thu nang de. Nangli ladak, nangli me hem kevang ke mentu si nangli kevang lo? Neli Honibar ni neli atumi ane hopta hini kechok ikle. Oh. Dak don hem nai si jui. Oh. Te nangli men kopulo, nangli men chethanji ma? Neli men Sarlong Bey. Nangli rong ke? Neli rong Japrajan. Nangli mondoli? Neli mondoli Lutheran mondoli. Te lake nangli chorlo ke di? La neli chorlo. Oh, jon je. Oh. Te nangli labangso kepho alam non dak Dipluso Basa Phangcho rong chot kali lapen Ronghang, Langmang Ronghang rong chot kali. Tuve ajo alam phang adong si nangliphan hadak kachethang alam le he. Lasi dovai si pangnim kanghak tangho pu alam si chethang pluplo. Kadokave ta kaphere lo. Tuve ta phere lo seta ningve anso si phere pu. Lapen pini chot kali. Laso chiklo jon kangthim lapen kaike tame phere pu. Lasi labangso alam abangke, kisuman atum ke soitan si ke-ot tangho pusi chethanglo lapen ajahak atum abangke phang adong tangho pusi chethanlo. Lasi kolo abang si ahok nangli, je nangli kepho abang alam abang la angton pen nangli chethan tha je. Koson pensi nangli labangso phang adong kechini ma mate nangli akephodun ma laso alam angton pen nangli chethan tha to. Neli first neli pu game pathu ik bom lang dak, la-an la neli ongsar atum abang mek jang ik laplo neli inutvet lang dak hong nang bar ke amat neli ta hopu pang lom anta chainong hali lom anta klan nam ik lap lang. So pen ako nang chibi bi thu ako torchlight nang klan amat neli nang bar thulo. Nang bar ik pen la inghap nang kangpu ik pen amat neliphan dak neli nung pen ma nang bam ik chek lo. Amat banghini amonit vangsi ako neliphan hala tovar an nang rung pon ik kok lo. Amat pen neli charteng thu ik plut lo, neli phone nang ta chevar ik lap lo. Hapen nang chekat lo, ako dak hem an nang chele lo, amat neliphan ako neli ri nang san nang thor ma dak bang nang pakli ham. Oh. Mane nangli ke theklong tap ta kalilo. Kali. Lapen amonit ke banghini pu theklong vek lo. Oh, banghini pu theklong ik vek lo. Lapen nangliphan la kephi-u si aphan, nangliphan laso nangphu aparting aphan abangke dovai ke lake nanghi pame ma? Mane neliphan pe ban achet pensi ninglo nangdip he. Dak hoi neli ri nang san thor pen ma dak ang pakli ik pet lo. Ma neli ongsar abang komatlo pu ma nang hang un ser ser amat neli ta batip hini hang la amat puna si amonit atum abang tovar na si dam ik la. Oh. La-an vet lo neli chinidun ke, la-an abang neli chechinine pin lo, neli hosta ave pin lo. Oh, ante labangso clip hit pen ke ante komatsi dak hem pen ha hem nang kerung pon ik lo? Neli ongsar atum si nang chingthur pon lo, ha hem an nang chepon ik lo, neli chechinidun ik e pin lo, hem nang kerung pon tha. La nangli la jo jo kethur dak hem pen nang, la hem arlo pen nang kebar ho si lason nang ke-ot lo ke di? Oh, first neli nang bar ik lang ahut ke nang ot e neli ta hem che kabibi dam neli ta chebibi dam thu an le. Koso pen arki do ma neli nang chon ik plot lo, ma neliphan abang neli nung pen ma nang doi phit lo da. Nang doi phit pen ma neliphan nang rung pon ik kok lo banghini amonit. Ante lake akaprek aphan koi dam mathai avelo. Thang adong binong lo. Athe no long. Kali neli ta jo po amat kethe keding angse amonit abang bek chevek ik lo. Oh, la-an ta nangli pangthekdun thek. Oh, neli dak si to phone alight na, neli phone ma alight hetan po la patur plin lo amat. Pu pen neli phi pen nang doi phit la inut abang, inut abang amat dak pen ma hopa nang pon ik det le. Te nang karjudun long, alam anta arjudun long ma, Karbi alam to ningje ma, bang akhei alam si ningje lo? Karbi alam kali, bang akhei alam si chingki angse banghini ta. Bang akhei alam. Labang ke nangli chobai be pin lo. Chobai ke pin lo. Neli hong pen nang bar ik lo, nang lang, nang bai phit lo neli hon pen. Lake nangli kopai.